Yagerageje kugereranya iyi nkende yise Cynthia n'abakobwa bamwiruka inyuma, avuga ati: "Jewe nahisemwo guha urukundo iki gikoko mu kibanza c'abakobwa bari bagize iminsi banyiruka inyuma." Abagore bangorana somo gukunda na Cynthia. Cynthia, mambo Cynthia, tuko sawa? Yeah. Cynthia ananipenda sana. Yes. Abakobwa barongora, bye bye. Kengale. Ntibashobora. Cynthia. Nibamuntwara. Cynthia. Nibamuntwara. We Cynthia. Acha kumuntwara, turakunda n'amani. Sunny Side. Itel 837 is Diamond Platinum choice and your best choice. Itel, enjoy better life. Reka tubahe ikaze, tubashimire hamwe mwama mudukurikiranira hagufi na cane cane kuri ino mbonesha kure yanyu ariyo yacu Sunny Stars TV. Uno munsi dushimye kuvuga kuri ano ma image yasohotse, ama image yagiye habona, ama image y'umuririmbyi w'Umurundi yitwa Ciprolite. Umuririmbyi yaragize iminsi ariko aravugwa cane ku mbuga ngurukana bumenyi, ndetse berekana umukobwa ariko amwiruka inyuma amusaba urukundo, ariko bitagerageje gucamwo ca Ciprolite ngo ashobore kumwemerera urukundo nkuko yariko arabivuga. Ngira ngo abakurikiranira hagufi amateleviziyo amwe amwe aca ngaha mu gihugu, akorera ngaha mu gihugu cacu Burundi, ngira ngo mwarabibonye. Ciprolite rero yasohoye isanamu ari kumwe n'igikoko noshira mu bwoko bw'inkende. Kino gikoko rero akaba yavuze yuko iki gikoko arico yemereye gukundana nawe mu kibanza c'abakobwa bari bamwiruka inyuma. Nuko nguko uko yabivuze Ciprolite rero. Abatari bake baribaza, natwe turiko turibaza: mbega mu Burundi vyoba vyemewe ko umuntu ashobora kwemanga ku mugaragaro nk'uko Ciprolite yabikoze ko ari mu rukundo n'igikoko? Urukundo n'igikoko nivyo, abatari bake barakunda imbwa, bakumva bariko bifotozanya n'imbwa birahagije, birabereye, bakunda ibikorwa bitandukanye. Ariko Ciprolite rwo rwa rukundo ndiko ndavuga ni rwa rukundo rwo gushinga famille. Yagerageje kugereranya iyi nkende yise Cynthia n'abakobwa bamwiruka inyuma, avuga ati: "Jewe nahisemwo guha urukundo iki gikoko mu kibanza c'abakobwa bari bagize iminsi banyiruka inyuma." Abatari bake muravyibuka ko twama tubona amafoto canke amasanamu y'abazungu bariko barongorwa n'imbwa canke barongora imbwa n'ibindi bikoko bigiye bitandukanye, ariko ntivyari bwigaragaze ku mugaragaro mu gihugu cacu Burundi aho umuntu ashobora kwidenonsa akavuga yuko akundana n'imbwa canke akundana n'ikindi gikoko, nk'uko Ciprolite yagerageje kwerekana yuko ari mu rukundo n'ino nkende yise Cynthia. Abatari bake rero kwibaza ati: mbega leta mvyeyi, leta nkozi ntaco izokora kuri ino sanamu ya Ciprolite agerageza kugereranya ikibanza yohaye umwigeme akigereranya n'inkende, avuga ati: "Je turi mu rukundo n'ino nkende mu kibanza c'abakobwa"? Nuko abandi bo kwibaza ati: mbega Ciprolite ko twabonye inkende bagerageje kuyimwambura, bagerageje kwerekana mu gasene bakinye, sinzi ko bakinye cyangwa bagerageje kwereka Abarundi bose, Ciprolite hagerageje kuza umuntu agerageza kumwaka iriya nkende, ariko inkende ikanana. Murazi yuko ngaha mu gihugu cacu Burundi hari ahatari hake baborora ibikoko, harimwo muri Musée Vivant, no kwita nk'ikigo c'igihugu acorora ibikoko, n'ibindi bigo bigiye bitandukanye vyorora ibikoko. Iyi nkende biraboneka ko Ciprolite bari bamaranye igihe kandi basanzwe bazinanye, bafise ivyo bahurirako, kuko ugerageje kuraba kwino sanamu bagerageje kumwambura ino nkende Ciprolite, ariko inkende igushinye kabisa yumira kuri Ciprolite. Biboneka ko Ciprolite niyo nkende bafise ibindi bintu bama bahuriramwo umuntu ataramenya. Ugerageje ko yagerageje kwerekana isanamu gusa Ciprolite ateruye ino nkende yamwumiye ko mu gikiriza. Abatari bakere bavuga ati: mbega Ciprolite yoba ko yagereranije. Abigeme nino nkende, anavuga ko bari mu rukundo, bo baryamana nino nkende, ko tubona umengo ino nkende babazana, kuko twese twama tuja mu bibanza bitungiwemo ibikoko kubivizita, bamwe n'abandi bama babitinya, ugerageza kubona ko babitinya, ariko si ProLight yagaragaye iyi nkende biboneka ko bazinanye cyane, kandi ugerageje kurabura ko bagerageje kumwaka ino nkende ikagwa ishinye. Hama rero abantu bakaca bibaza ati, natwe twese tukibaza ati ino nkende ivyo arivyo vyose na Siprolight bafitanye ibanga rikomeye, nkuko Siprolight yagerageje kwemanga ko bari mu rukundo n'ino nkende. Abatari bakiri bo kwibaza ati mbega Siprolight yoba aryamana n'ino nkende? Sinzi umuntu azogerageza kumubaza, ariko nibaza ko amaze kwigereranya n'abakobwa akavuga ati ikibanza naho y'abakobwa nahisemwo kugiha Cynthia, nkuko mwavyumviye avyemanga, biboneka ko Siprolight hari ahandi hantu bahuriye n'inkende, n'ino nkende yise Cynthia. Urumva ko yayitoreye n'izina, ayita izina ry'abakobwa canke izina ry'umukobwa. Nuko abandi bakibaza, natwe tukanibaza ati mbega mu gihugu cacu Burundi vyoba vyemewe ko umuntu yoryamana n'ibikoko? Umuco w'Ikirundi uravyemanga, ukavyemeza, ntaco bitwaye. Reka turindire tuze turabe iyo biherera, kuko murazi ko turi muri leta mvye, leta nkozi, leta igerageza guharanira agateka kazina muntu ngaha mu gihugu cacu Burundi, ndetse no kugerageza kugwanira umuco w'igihugu cacu Burundi. Nta vyinshi twovuga, reka kumbure amakuru yacu duse n'ayabarangirije duse n'abagarukirije ngaha kuvuga kuri no image, ariko namwe mungira ngo muzogira ico muvuze mbucije muri commentaire, kumbure mugire ico mubwira Siprolight, mugire n'ico mubwiye n'igihugu cacu Burundi ndetse n'Abarundi muri rusangi, kuko n'irya mbere bibaye umuntu akemanga ko yoryamana n'igikoko, kuko Siprolight nubwo atagerageje gushira habona amasanamu ariko mwene no nkende baryamye canke bariko bagira ante, mugabo Siprolight yagerageje kuvuga yuko ata mwanya yofa ahaye abakobwa, ahubwo umwanya yawuhaye ino nkende yitwa Cynthia, kandi ataco tandukanya Cynthia n'ino nkende, nako ino nkende yitwa Cynthia na Siprolight, kuko ngo bari mu rukundo atanico batandukanya. Kandi ugerageje kubiraba, ntabwo ari nkende isanzwe yasanze muri Musée Vivant canke ahandi hantu itungiwe, biraboneka ko Siprolight n'ino nkende hari ibindi bintu bahurirako. Reka tubasezere, tunabipfuriza kubandanya mugira subscribe ku batarabikora, kugira muze bandanye mukurikirana ibiganiro tugenda tubategurira. Yari City Promoter nk'ibisanzwe. Ciao ciao. Abagore bangorera somo ko na Cynthia. Cynthia, mambo. Cynthia, tuko sawa? Yeah. Cynthia ananipenda sana. Yes. Abakobwa barongora bye. Bye. Kengale. Ntibashobora. Cynthia. Nibamunwa. Cynthia. Nibamunwa. Cynthia. Nibamunwa. We Cynthia. Acha kumunwara, turakunda n'amazi. Abagore bangorera somo ko na Cynthia. Cynthia, mambo. Cynthia, tuko sawa? Yeah. Cynthia ananipenda sana. Yes. Abakobwa barongora bye. Bye. Kengale. Ntibashobora. Cynthia. Nibamunwa. Cynthia. Nibamunwa. Cynthia. Nibamunwa. We Cynthia. Acha kumunwara, turakunda n'amazi. Sunny Stars.